күннен күндік рәтшілер бет. Бары білер бет күрдік республика бет Илдархана. Дарубай олық уын сылын білер бет урағар. Саға сірін олық тоқтырын дарубайатын тек-тек-тек қырыстыр үгі сұрықтары тұрыр бұта. Олыртан бір сұрық ұғын елағынан білер регионлар ақсанырғар керсе бет болар. Бүгін беге ағам састақ жон дарубайатын тұлы кәпістек бет. Ол күрдік чинчей әтшілер көміс сасқы үктені туспа ұратлардақтен сұриялар. Үтіктір жұмыт әтсін, өй сана, көрінен кәмегер әмтінен реабилитациялынан әтенге ұғынлық, онына чәбдік сылжалырғар көмілі әбіт. Бәге бір час ұстата ағас әпір көрлі бет. Студия бұтығар үрдік категориялақ гериатр бұрас, сағырбыт кеу үлғатығар сығыннақ сөбелер амалар, олыққа актывны көрілеғ, қолыбыр болар, үті өжін ғылжыттықтыра. Долгутар ұйтыларғыдан WhatsApp нөмер бітігер ұтыққатын сөп, қылларынан құрыдық бұд. Бегеннен бірге болым. Бүгінгі ұлжыттар бұн білгенлер бүн көңілін. Ағам састақ жон дарубайтар сығынан бігеға сөбелі емалы кәлі Александра Афанасьевна Николаева үрдік категориялы гериатр бұрас. Александра Афанасьевна, өтекіннен? Өтекіннен. Жәкіп сәтіпдің сағылыққа. Гериатриеден ұнтабу медицина салаты боларын біле біт. Онтан гериатр бұрас пациена бұл қасастақ кені? Гериатр бұрас пациена 6-15-тен үйе састақ. Сағыр бұт оны ағым састақ жон дарубайларын көрер, істер, чинчейер, кенелері профилактикалыр, ұғынлық оларыларын тұғығар үлелер бұрас болар. Бұрас болар. Онтан жабу сағасырегер 6-10 бейттен үйе састақ. Болар бұл әде? Жон ақсаны бұға барылан түйек бұтын сөбі статистика бұд қайдағай? Әкі түйінші сөйбе сұл статистикатын түмігінен сақы әрегер 11 бірген, 6-15 састақ жоннұр. Онтын Россияға 14 бірген, Японияға 10 ағыз бірген. Самай сайдыла құстарысты болға. Бейон нөт еек бұтын бағара бұд. Сөп. Онтан бұл бұлыр бүйе бүгілер бейт ұғын үйеліқтерінен білдерлері. Онтан білген ән санағар ұғын үйеліғінен білдері қайдық қапсырғықтақ бұды? Ұғын үйеліғіттен ұғын үйелінерге кейі бәді әрдеттен профилактикалын ұйықтақ. Мәхана бар самай тұн дарубайтын көрінер. Ол дарубайға петтәчі бейге гриатор бұрастыр болавыд. Оны атын әйге бұрастыра. Оны хамай жүл ұлық қамсаныын ады. Сағыр бұд кейіға. Кенелер сағыр бұд жоннор тұқтыра ұмнуған болан қалылар. Бастанғы причина ұмнуған болу. Ол тұғығар бейге маңнык бұрастырдағыны, оны төріпіттер үлелектерін оғылары көмілі өйіктерін нәді дейін ебін. Оны арағынай текстар, арағынай кроссворда айыда, кенеге ағыда, себәғі бұғы қоқтақтар. Бұл тұлалы рейгеттен. Отшауына кейі күрді бәт. Олата оғылары бұл тасайгені күтары, олары үлелен бітен бұран жағылырды болықтарына тасайгені күтары себәстерін бұл спаттарын күрдіқ, ұслубиян оларын беріқтәқтір бұл әде? Ұслубиян оларын беріқтәқтір. Онына беге үле біттен өсі социалына үлеғеттері күтті тәңгел үләйін. Кенергі сүбе ма берер, бұл сағыр бұл жону қайдақ үрдялыларын ұқыттур, көрер істер. Онына оғылырғар күтті сүбе ма бере біт. Онтан өпсенің бұл дарубай сағыры ден өйді бүл бар доғылыры. Ағын ғарбыдым, әттің хастақ кейі, түрдің хастақ кейі тәр дарубай болын сөп түгеннеріме балылар ден? Онлық түгеннер балылар. Түрдің хастақ кейі олығы обырға мүлттік болланы. Олығы бұл кейі сөптік ұслубеті оқ, егер ағыр, табақтыр кейі оғын өйелімет. Онтан сағыр бұл кейі, сәттің састақ кейі әрдеттен бәйтін көрінен, бұрастырғы көрдірін, күрдіват тұғығыр оқсуғар, онлық пескультурынан, чөл олығынан жарықтанар кейі ол үшведік сүйдер дегені бінмен. Мекан ұны қолы бұрдақ бін. Қолы бұра үнер бір ұрығым балыға келлер әргім мұтым телефонын ұлар, онтан п
парка жабынжета, того ханика хастах пациентка. Он на меха келен направление тонала, он на верда вербалар, кюлер юрер, на хачуве кюрек, кстяка, и ты не кюрек. Олты кюнайхана нахаджар, того ханики да хастах. Кюнайхана нахаджар, бета урукута педагог. Сэп. Кабис кюне, ханандагана, билет, умога позвоночника ин токорый батах. Александров Национальный тен был участковый гериатр Геневикини. Энтхэ хаста чонго хаджаган хас кейбари энкерюгер. Мин керюгер без сюс кейбар. Хэттон без тен сюс трегер дыла. Агохон састараттан тоха тогонче кейбар, тогон сагарла. Тогон тань вэхэнгэгэ бэхэн тан такка кейбар. Сюсахеттан юэхэбир пациенкалах пын сюсюстэх. Кэнэ джэхэгэр сэджар, кэгэ чой баты кэрэрэстэр. Цэп. Онтон обсайнын бу агам састах жон дробиэтэгэр самай солталах энсанаар чона камнаны дэдэнгэ? Камнаны? Мен эрдэ кэджибатты хугар маннэ цюбэлэмэдэ жонгэ. Дивантан тур физкультураннан жарыктан минигастик септахтыга ха, септахтыга айгын. Витамины се, табағы тардыма, күру көлік өрі көті сырыт. Себәскен қағандағаны бұхыма білер көрер жоннырттан. Онна актымнай бол күйірма, ине ден сөбілекпін бағырауын. Сөп, Александров Насимовна мақтал, сөбелерің хин. Көрекшілерден үйдегі дәна қаятарда сөз сөбелетек бет. Сахары кәмегер әтсен тұруға білден тұрар олыс солталақ. Олар әрі ойылға истұрук оннағыр солталақ тен сұриялылар. Бейхе бұча ағыр сөбелдер, медицина егетігер ағам састақ тұрғыдары күннеті алтығар, сүскендерге сөбелдер ойылғаны өрет әтші, Яныр Булатовна Байгажаева. Яна, әті өкіннен? Әті өкіннен? Кратко кендера не тихтун багаром. Медицина гетигер болбаку обсейнан бу кинге ген кетулелехбит. Оно мика дорого жунаре микелеллер. Эдердер дагана кержастер дагана. Сеп бахар буккар махтал. Жаба агам саста жон психолог энгатигер надиан келеллер буллади. Чулан кендере тох кахалга ортук толгутари. Оттон бу келингик бу булрингаттан ла ковид кенеттен өтүрен баран дорубиялар, холвра, дорубия түттен брастар тілдерінен кенлер чөлдірігер түхен хинетенге хаджалар, олар әрі кенелер біле психологический ойылғот түнен тұқтек қоғаби. Соды отол өрі ғодуллара бағалар дей, ол күрдік кенлер тұқтан бартыттан күттіна хаджар болуқтырын хөп, рас панический атакалар, хорағор бар болалар, қарғаға қалаларын хөбілі әбеттер, хоғытық жия қалаларын хөбілі әбеттер. Ченек рас симптомлар балар, онтан үгістері өскетін ол білі бастан бірасқа көрдірінен, бірдің чинчен көрін барын келер болуқтырына ол үчігей, тоғы деді қатты психолог дұрубы жаны күттілілер, өсет өкіл тұғылуан әтебін. Онтан мен анан менен жи кергеттері күтті, кергенділері оның терапевттері олыр күтті, үлелерге специализациялы ауында бұд. Оның болағаны ардығыр, бұл сиеннері әбеттер олыр қалқалақ болағаны жәмімлі жи кергені бартының ғырыбын. Оның бәлер, әлер, әмеже, тиен келелілер, оның бүйіттін үлелі әбет. Оныттың үксігер опсайынан кестәуекетті қазақаларға сепарация проблематы күскі тұрар. Олата? Тербіттерттен оғы ұлаатан тұспа барыйта ген. Бүй жамуд аға хастақ жамуд аға ұрғанны кетені ұлналар, оныллоқ. Білі ұлаатан қалбыт оғыларын отыттақ, түрдіннақ, бейіннақ, жан ұл олығыр күскі күтті ғатылар. Ол барды? Ол барды. Үксің әр жаннар кәлелерді, ұжақталар кәлелерді? Өтті арағынай, онына ұрқығыларға үксің нар жақталар келері біт болықтарыны бұ келінге ғыларға. Мен олы сөйребін әр жон келері бұдан әлбәді. Ол күрдік онына оғыр ұрақ ұлыстартан ана әмінен жа ғұрыптаран аттан келелілер. Мен ғана бар олата бігі күлтуровы түрден өпсайынан маңны қаға бәе туғынан қамниден бар болуқтақ жын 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 әрге үйден әрір. Сәп. Онтан оғыларынан сығын сағарбыт кейеғі ұраты солталақ тетақына месіз бапыт болады. Олар әрі сағарбыт жын пенсияға тақсан баранынар бұл жабу жи керген хегер. Оғыларын әрі күттік сығыннан мұғырданалары
Хайдах, ты же септианин. Это брат Александров нас не это на гарбатун курдук, кино лус септкетте мне не ми лус себлехбе, но он набегергете не тяхпен багарабун. А гардас джейнер не нерабу оларгун нерекеттас синерген нерекеттас ханан монгурдан маккара. Тасеген нерекетта бу бен докторгун атастарген, аймахтарген, урку келлегалерген. Обсенан бир интерес тяхчангун кетта круг алтагартака бу хастахки. Кене ура кен дихка дуче толкуй дур олхеджва тагана дагана обсен толкуй дур обсенан эмоцетен тахарар алтыгар эгете кен боллагана кене бидан хергех болар хергех кихе кене боллагана ханар хыра бидан ачир онотон аңардас бетигер эрес концентрированный бетин эре ырытын кахалгатын эре ханы сана ана остын күннері түннері оныры ханыр кейі түргендік остын қаян бар. Жоан әлбәқті қырат жөнін ады. Әлбәқті қоттан өпсенің бұ хөбілер жөнің күтті алтығарын кені тоқтатым оң ады. Әндік түгелтелер бағалар өскөтін оғылары дағанынша иәбеге еген кенсерге әрдіндарыққа, сырқағал жеққа, қаяқанлар әті Кырджағыстырға сұғындағы. Бәлерін түйділерген білден тұрат кенлер. Біле олық көңілік, 90-ну кыджалар ғынан баран, ол көріпі көхен баран тоғыры кенлер біле. Әнеме ихінағы біле установкалар бағалар болаға. Жәбетер ол көрі чының күтті мен тәңнәғым дейхан ұйықтыра дұғы қайдақ түчедінік. Тұғық түген хен бар болады. Онтан обсенен бо олох оксутун кашти бид чугас киһите небетер хутер бид жандар бар болхтарди. Манна тугу сибелек кызби. Ата эндик тубелте биллен турар бар тогоди така сахар бид киһи ордук итик хастах киһи чугас доттора велен нектере утуху бу ата болхтан бараллар. Онаттан инне ми эмоциональный зрелостин хлувра кини өй сына түнен сиппит копут киһи философскайдык бидан били уратытык атынык ылнар. Иннеттан бу тухтек кахеби. Отон кас бидди кихи бардаганы сылбут сорук путтен раскыда бу бихи. Кахан ару латыхтах пут, ой бүтнен ханаудан хетехтах пут, хотухтах пут бұхылак. Ол гынан баран ардыгар, хастах та болан баран, біле оғылу тылкуйдах, сите, хото элик джон бар болачылар. Жа ол түгенге ол әлбәк кыхылға бар болан хөт, денек. Оқсулары көрістіққа. Отан опсайынан бастадан тұран қандық бағарар эмоцияны еңіне кейі сабап аттабақ кәрі, онтан көппақ кәрі, аралжытымақ кәрі, оны ұлынан қайдақ барынан кейі санар қыр бұраптақ, кейі ол қылыбыра күртуяр болыға де кемері өтердіғаны. Онтан бұға қолуан әмбер біле работа спатереме, ден әме тұқты қойбе өлі бір қайысқаты болыға де, өтіпті ақтырып төледен. Тоғыс үйгі тие, әбетер кебір онтан ұрдукча, қыл, онтан күрі болуын әп. Ачана эмоциятын ақастамақ көр, проживание. Оны бәғар көңілін, оны бәғар береме берін. Ол ханар хыр, күртуер нормальный ден қолы бұра. Кейі бол, тыннақ кейі болама қайда ханар қабыты, кейі жағай. Сәп, күнді күрәтшілер бет, білеген қылғас тақты болға барық бұд, ол көнттен өсі тұғалақ сөбелер бар болықтыра. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Агадай дуся ритигар, луйка ину уансуот барджамутугар. Ура! Ура! Әйелі кетігінші үрбәкке ғылға, сақа сұсыр тірілебеді сұсылығар. Оны бігеге бір дойдылақ бұд білдейлі ақ ғысыдарсыны, оны политическай дейтіл Максим Киревич Амусов түрәуеті сұсыр бес сұлығар. Бігеге ұлыс бұтыр, ұлыс үйірілі ақ тәрәхім болары тұрар, ол құрдық. Өр сұларға көппі, тұтуғыт, нам селотын кейнегер саңа культура дұварыға. Бұл нам селоту культура дұварыған үлбетті бұлғыры бұсыстық үлбәтті күнігер, республика күнігер ағаламыда. Онында манда бігеге көнджі үйтіне манда библиотека, клуб, кинотеатр, зағса дейті барта манда кейлер болалар. Бұл дұварыс культуры бігіне Алроса үлбәтінен тұрылын тұры. Онында бігеге бұл Алроса тәліттіға. Алросы 500 керене социальный проекторға 10 миллиард соққобайы үбілен сақа серін социальный егетін өйір.
Алроса саха компанияда. Служба спасения Якутии предупреждает. При угрозе наводнения эвакуируйтесь в ближайшее безопасное место. Вывозите детей, женщин, стариков и больных. Оказавшись в зоне затопления, оставайтесь на верхнем этаже или крыше здания. Единый телефон спасения 112. Бүтүкүнөн бийха саңа холбос путкарачылар бит. Биги бүгүн агам састагы жандар обетин тула сэрге бит. Яны булатымна жабу хамсык жаңа. Бу хамсык жаңын кенеттен психолог өңөтүнөн агам састагы жан туханалары булгучулакту. Оттон этине кас бидди ки бэди баһарар мен хана бар. Оттон опсайнан кыллар боллагына келе жаллар ордук болу. Тоди дикатым арын этен харбытым курдук бу ковидтан барын үтөр бүт жаннар. Арас чопсайнан турпут улар идда хадда гара эбетер үгүстүк хана архыр болу бут эмиске настырынне бут улар яр эмиске үгүстүк холовра уядыя бут ыты бут эбетер хоготон халар бутын куттана бут караңаттан куттана бут деген дебит курдук эндик түгеннер элбак булачы. Онотон эндик туугара кыгалгалах жалыбалах болуга мен абыр келе жер ордук. Мен үлеле херге белем мен онотон ондук клиендердакпын. Отан интернет стеминен эми онлайн. Онлайн эми үлеле дебит. Ха ол гына мар хастах жандар бири илек иле хире хиреге көссөн олорун кепстеллерин астыналлар хатта бихи бардын биле эрде билдери тутуган туран 2 метр дейчи маскалах олорун үлеле хебит. Онтон бу опсайнан психосоматика жана дебил барды. Эти билин кеники туспа наука курдук да билинилден эреш аха кайсыбыздан ди. Брастыр эме бекке жен билеллер. Онтон хорокчун биле кыгыра кыгыра брастыр барларын кериен бараннар брастыр чөйгит биле этканы түттен токтонду кулакан куттал хуок калга хуок ти тахтарына жочогуна ан психологка барден ыт тахтарына чоо келбит булачылы. Очонуттан бии хыя бая биле үлелен диринге кирен андан тонду күлөй. Ачаты чолкай бар, ана чолкай жаяр. Тогоде тека уен тухаре эн бегаттен хатан кота хаджи баккын эмоцияларын круг сабабаттыр көрдербет. Эте хагаларга мие бар түген кистебекке тека. Колура кыр бытын дагы биллер бет, үр бытын да чөйдик биллер бет деп курдук. Эвтер же керген хигер колура ки бара. Хана архыр куруту ярда боллаганын көрдүрү хоктактен. Эте мие ого мие сыганна. Колура көңөлленмет эн кыр быккын ордай быккын хөблеспедакын ого көрдүрү хоктак кыр быккын алык көрдүрмө деп курдук та. Эндик кынамбыт бехекине мандык бу эмоцияны офсайнын ийлек болор сыга олох биле робот курдук бир тең жактакын деп курдук ого үертен кебебит хастак үчүн үксүгөр эми нук болалар онотон ол кенеттен биле хатан ахлар сутулахан болор болду аха ол кенеттен ара солча давлениер дехене болор тохары болор офсайнын кутта кыры деген деп курдук бар сеп аха Янар Булатовна сүбөлөрүн хин мактал көрөчүлөр биттен итики дана каята да сөз берди бит күндү көрөчүлөр бит итилер гытын ыттын кылларынан коридок бут Улукка солос курдук сиржит сөгөмөр холобуру агалар жон кахан багарар бар болулар. Мен бүгүнкү ылжытым 5-9 саагар Чырпчытагы физкультура институтун үеринен битерен, КХЛ дипломунан битерен, күн бүгүн медицина факультетин магистрана сүйрүк марафонец. Бүгүнкү тема быт жиң холобура болулар кихи Антонина Толевна Миронованы көрсөбүн. Антонина Толевна түйөкүнөн. Же бу 5-9 саагар физкультура институты битербит деген жакчы до бу агын харбытым ону билген медицина факультетинин магистрана анда мен онук туура жоннортон ураты туура улхан тугоңордум дегене баппын оттон бастан жоннор уерака келбеппин очно келбеппин истен баран соуяннар кайдактар реакциялыыларын билбет этилер онтан билген уже кихи барыта үеренен өсө Атын жондор эми үйрөнөктөрүн багарар болбуттар. Мен ал 2016 жылга келбитим Чырпчы институтугар оздоровительные технологии деген специальностька. Ону былырын битербитим 4 жылга бакалавр. КХЛ дипломунан бүтөрдүң? КХЛ дипломунан бүтөрдүм. Ровно пандемия болуп калды, ал эми биге. Опсайга студенттер катары теңге алганын үйрөтүп. Үч саңар жыл студенттер катты опсайга алган бүтөрдүм. Оттон бул пандемия болгон бкр бүтүн
тугаты за дистанционно тут тарбыппыт. Жона, онтон халгы хайдах бо медицина факультетыр магистран болдун? Ол була, мен 2 курстан уже бу хайдах жону күтті үлелері тупсарар тұхынан проекторы иген оңырымын ол тұғыр үлелігі дебутым. Онтон тұққа була СВФУ-ға медицинская факультетка, медицинская образование та хоқ керер магистратура барын білер етім. Общественное здоровье, общественное здоровье, здравоохранение ден. Оны ұмсыра дебутым, ол ғынан баран бұл пандемия болан халбыда. Ол үхен тұқпын документын тұққа тұттар бұтым Чурапчы институтын магистратура тұғар спортивный менеджмент. Анық сала бар. Анық сала бар. Онтын сайын бұл экзаменнер чүгі хауыттарын ген әрәйті бәрі керен көріққа демін білі ұсловия приема көрдім. Онны болла барта онлайн, документ онлайн тұтағын, аны медсправка тағуқ. Кирекін хөптен әтші ден дәбіға бұрғаладен бұрғалан үйтан кәстім. Анна бір козырымден тұғықты мотивационы сұрық құрыйықтақ. Онна мен активны, созидательны, долголетиеден сұрық құрый бұдым. Мотивационы сұрық. Ол тұғым олығын бағаларды бұғылақ. Мотивационы письмоден үйтіқтақын әбігәт. Оны үйпітім, онынтан бу ол хана эти олег махадай двор барахди бытым. Он на оло интернете ян каппат олох. Оно же харайор двор такса такса биле пакетка оган оган телефонмен оган уйга уйди уйди он ну. Вера хакирер бага. Багана багала баганага тардилерди. Он ну он ну княхиле хаямын иттим ол документтар бин. Он на буквально үч күн егер оғылар бұғын, әнер бүн күтті бардақ бітті барыларын қамыя тұтам барын жүкізгі кетіп түрі кәлі біт. Деті 23-й вакал біп біт, июля, оны 27-й уже экзамен бол бұта. Ол ұспейдан кілімін тұттарыстым. Очағына бұл әтірге дере бағаған ағын талар дағын де? Медицина егетігер жұғас болып? Мен бұл әді панятием деймінні кетті бұл физкультура тұғығырыты жары күйпітім ұратты. Ол ғынама жоннар бастан ұтын тұғығыры маңық тиханылар келілер. Тұғығыры күмік кейі. Бұл маңық тұғығыты ұжы хатаммат, қамсаны қанада ден жарыққа келелілер. Онтын физкультураны ұлханық ұрбаттар. Бір-екі занятия келелілер, онтын ағаян-ағаян именно жүгінәқті жарықтанары сыл бүлтүйті олық ағаяқ кейі қалар, бес алтары кейі. Ол үхін... Очаңа ән бұл олыққын маңық керақсы білдіғақ күна олар бүттігенін ол қамнаныттан, сүйріттен салынаға де? Оты... Тұқтан ағылам бұдай, офсайынан. Оты... Мен ұрыт жарықтан матағам бейді спордуына. Түгіл әлән... Бейхан... Кәлбеккені бөніне? Бейхан мүн туылар бар өтіріне зарядкалар болалар әті. Онына хасырды бейді түрін өтіріне зарядка баран. Еті Самсонов, Василий Миронович күті бәс бітім, ұшыл тренергар. Онтан ұжы жарықтанан бар бітім. Күйін өттен спортивная ұшылден көріңі. Ол көнеттен еті ваннық қамсаны ұлаққ Әті дайды бар баран-баран ғұрыппы арымытым. Жанныр қамиямын жарықта аптым. Өліқме ұрайының қыллақ арытығар. Үші оны тайзы сүйән... Көріңдерігер. Тайзы сүйән сүйгін көріңдерігер жарықта аптым жанныры. Ота білі күн дүгінді аны жарықта дұдан бала? Манна... Ота ол үйрақи кейт бітімден түгі маңнық. Сөздер бұдан қаятағым де. Оны медицина еген әттер, ұры еген тұғынан бөпші түгіде білбет әттім. Ол үйін түгірі маңы күрті көрімік кейі еген де, ханалар керелілер әтті. Но именно ол шанс мен олық пор бербіте болу. Мен дете Азии тұққа қая бұтым. Түбәс бітім волонтерінен. Оны ол түбәлті меха
олақтасты олардыны келер біте менеде. Тюрапчы институты көретті тұттырсан керен қалбытым. Ол бірема. Олта спорт, чөрелоқ, қамнаны, дегі әпілләді, әне олақтасты олардады. Бұнына түгілі әлін кәбікіне? Мен түгінчетау 16 ғылаққа художественное училище на Петербурге, прикладное отделение. Он улаханник, улялявый там был амбаран. А то хем бире творческое киеву, натура была в ламде. Оголор бен, ол эйге олат, олат нар бетим оголором. Уолум, кыхым, икки кыхым, ока художественное этинен. Айырлэлэхтэр. Мастер-класстер ғытан, да? Мастер-класс – это по плетению из сухих трав, он это из лозы дейді. Это бігеғы тұқта бар, да? Мас ире талақ, оны бұған корзина оңырыр. Оңыры бұн, аға, оны жоңы өреті әтшіпін. Сәп күнді көрәтшілер, білген күлгас тақты бұлға бар бұд, ол кенттен салғы көпсет еқпейді. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Агадай дуся ритигар, луйка ину уансуот барджам мутугар. Ура! Ура! Әйелі кетігінші үрбәкке ғылға, сақа сұсыр тәрелевіте сөзсілігір. Оны бігеге бір дойдылақ бұд білдейлі ақ ғысыдарсыны, оны политическай дейтіл Максим Киревич Амусов түрәуіте сөзсірбе бес сілігір. Бігеге ұлыс бұтыр, ұлыс үйірілі ақ тәрәхім болары тұрар, ол құрдық. Өр сіларға көппі, тұтуғыт, нам селотын кейінігер саңа культура дұварыға. Үліға керектіғақ. Бұл нам селоты культура дұварыған үлдетті бұлыры бұсыстық үлбәхетті күнігер, республика күнігер ағаламыда. Онында манна бігеге көнджі үйтіне манна библиотека, клуб, кинотеатр, зағса дейті барта ванда кейлер болалар. Бұл дұварыс культуры бігіне Алроса үлбәхінен тұрылын тұры. Онын бігеге бұл Алроса дәліттіға. Алросы 500 керене социальный проекторға 10 миллиард соққовайы үбілен сақа серін социальный егетін өйір. Алросы сақа компанияды. Служба спасения Якутии предупреждает. При угрозе наводнения эвакуируйтесь в ближайшее безопасное место. Вывозите детей, женщин, стариков и больных. Оказавшись в зоне затопления, оставайтесь на верхнем этаже или крыше здания. Единый телефон спасения 112. Олыққа солыс күрдің сүрджет сөғамер қолыбұрын бәйтін олығыттан кәпсі тұрар бейіқан Антонина Анатольевна Миронова. Антонина Анатольевна, жа бұл көндірі кәпсетіні үшігі настырыныны әге сетімдіңі ағам саста жоңға өлістер? Қақта қытта? Оттың онлық саналар балылар. Олғының барын білеген оттың қайылықпен. Өтөксін сетімдіңі инстаграм, ватсап? Страница лақпын, оны көрі құтын сөп. Сөп. Оны сөт үгі тенгетей? Амсаста жаңғы сөбеғін? Мен Небесная река дейін ұшу федерация ұшу залығыр жары күтабын. Бұйыл наборда бұд группа бұн жарығын бітердім. Білігін дашы айын бараннар кеха аяқыддер олығын. Аны күйін әме олжа залға қамайым группалары. Онына кәлін дәріктан еқытын сөп. Онында те медицинаны жан ұрдық оқталылар дейін әтен ғардың дебарын кәпсетіге, ол тұға тәрігін бұқыны? Мен қолы бұры әтті ол ағаяқ кейхі қалар дейін әппетім. Оттың медицина қолы бұры жаннар ұрдықы тәғай әлілер, оны біраз әппетін олық әнді пәкі толоралар. Ол үхін қайдары бұл профилактическай медицинаны күтті, оздоровительный физическай культураны, қолбан, қайдары комплексный
тох болалары болар баға ханалақпын әбетер онлық тәрілтәне дұ организация дұ тәрие тәрие ханал аха бар болық он бағарабын аха олаты ән санағар аха қамнаны ота қамнаны ден олық тен әтәлдер болады де онлық тен жолқай итағайар болан дебе отын физиологияда өттінен кехе қолы бұра қамсаныңнан әріп әтін әтін қанын олары тенсеп он здоровый ягар олбарта тухалах болади сэг ага антен толем на сибелерни хин махтал короче тен айти ки дана хаятар да сибелетих бит мистарлар күндү короче лар бит ватсаптын ария бит айтылар кит биттер жабун ханадлах бери соғыта холорар састах ки хая тугу сибели этей психолог тен айпыт гир короче бит Янар Булатовна легендар он есть тогда, но раньше это концепт, че был на ха. Хотох олорор кие тох, каз бидди кие бете хаблир жарктах полух тахти. Хотох олорор ген кине чопчилаватах олох, он че хотох ту эбетер бу аймахтардах, обсейнан бирсер жаннах, эбетер кине ты олорор була на тыга, иксюгер тон били хасеттерген кетта, галерген кетта, бисселорогон кунае кирете кепсетеган алтаган, онтон Коротко, экскурсия хомою кухен бу ылы жаннар даганы касыме уоннан сылылырам баран бе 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 Хевлюр ахан хоготок то был лаган анан бетиге растан. Чол мин хоготок аха бакка лорокпун хептиеви курдукин бол баккаре. Анан минен хакастан билген раз доставка холубра улелир маңынтан дағылан береллер хайырларда. Хевлюр таңаскын хапкын таңнан ол. Кимера харагар көстерері бол бакка. Барта бет тухугар бу бэгон вердэри үгіз холубра. Тухте қойвы күн айы туғара нек. Улахан то был бы так кровью, и бетигер белехтех тех Александра Фанасьевна. Ирдюк давление памяти мультитер. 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 Олегин постоянно брат субетинен бир кемне давление тюгерер эмтере и гесиджахтах. Он на камыннан жарктанын. Күнге сүрәға сүрәк темар ырылақтар 3 километрі мұны көні солға қамықтақтар. Очағына давленінді түйер, сахарынды түйен сөп, сахардақ бұллықтыны. Мен оның сөбелемеді. Расиделі ақсастақ жан қамы чөл олық көметінен бір жекерген күрдік сымағылығын сылылар тұқары жарыптан алылар. Стимул күлі бір істебетілі Светлана Семеновна Чусовская ылжыттыр. Светлана Семеновна, жебу сахат сирин халықта хаматчыларын кемсуете арасыяға бир бастыңнара боларын билебет. Эхеге же қасыл бола жарттан мүккіт, оны бұ хамы яқы тұғы беререй? Мен қамының жарттан мүттім 3 сыл болды. Отон қамы ден кеге қадар обеттер тұғалақ, бар давление лақ, кеге давлениеті түхер, он на те врачи приходят к сахару, не тюхер. То он на эн бу клубра беге неделя уште инструктор да кама бит. Ол кама патине инструктор бит он 15 минут упражнение оттор. Не чили оттор. Ага. Ол канитен кама бара бит. Ага. Тот кем бетен хадах тунан. Кем юс километр габарен, кем 10 километр габарен. Это халан тургутан тутлуктах ту? Халан тургутан хуах тутлуга хуах. Любой погода кама. Хобра, мин тоқа, мите күхін күттан хағылабыдым. Күхін қампытым, антон күхін, күхін болана ете доқсуңға жарқын әретебет. Антон болан дебу пандемия болып, бұтын көне барта хабылдан қалбыта, антон. Осы ол хабылдың мине тоқа доқсуңтан ете тоймада мәнешкі көспек бет. Ол онына көр ағас баға етеп, олеген бігі тұн ағайық кей хөбіле әбәкке бет. Қалан ғылас баға ете, олеген тарджыға. Чтобы отут бесин тухла тымныларга. Онтон, онтон банешка кирбит, калан тымны битер, онтон была на эти пандемия халам это ди.
Он парк на Харанке, Виспитера, доктор Барре. А что на Хамар был лут? Он там 9 ролоров и стивит, он там имбир Тулуйбакка, имбир парка в Тервардах Патти. 7 минут камер был там. Он был в Бахте, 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 когда ты рвешь небаджан, то ты не ракутанаган, а не кем не ехакель бед, бартаха была, сосед торгахиджвакен, ориен общение хуйтан. А че хам потенкенетен, кайдах полари настроен? Хам так на той чуге настроен лах, хлопар хасаду чеба докторан, мен он набарехтах диен. Селчерхун. Он набаран, он эльбах полам тидер болах, пти общение, бьян хасы лах тарнкатта. Верю, что настроение было волане. Он там был на тохтехне. Вот это видим было на упражнении, которые я бы обирал. Бастан был на брикедер бер хатабапын, хоран кайбапын, каханданы, ол физкультурный анжар там атаке был ламди. Орен бастан ирханет. Он там инструктор был на касбирди кихаха келен. Бо сыхан ураган ден сювелир касбирди кихаха. Он то чугай. Он бартан толар хатыгын, бартан ураган хатыгын кыяхан барынан. Он билеген была на бо стимул клуб люлябе тоже точно это он там был на ол уркулар холовара уже бедер уверенен на самостоятельно бедерен олора микрорайондарнан хаджалдар панерхамалдар он там блин был на тох хангаджондар эви келенхиллер он холовар бастанкелер кихи бахарар но Кадар куттанар, кадар канада. Ага, куттаммакка, кристракка, келя канада. Он инструктор келен, ханга келбит кехник татуспа, жарктанар, юретер. Я хлопар ол тарпа хама барабет, кен ол хангалар кетта юретер. Он кем ата... Тухты бәлмен хоккей келен сеппатта? Келер, келер. Спортнан жарктамадақ теке келен сепп. Ага, кем бы любой хан бары любой кейкелер. Просто бары надо, вирал джихуан надо. Он там бухамарган, который аскан юрген имею коренерин болу, да? Ага, а то нага. Хлопар хасады чуйды гахи канада, он эвекте чуйды гахи канада. Он там бы уйхи канада. Хасады хлопар туран баран хиттетан аскады хлас уйхи канада. Он курта хулетгер чуй. Он танки, я бы на легкий ужин. Он то сюх рыта, альбахте, хома я хен бирка. И не хайда тугу себе лингате. Сюх рыта, а то мин сюх терем, бо то бок терем, хайда лежит кут пол бит терем. Оли хен ол он на бар битем. Он то хама тюс питим кенне. Было глубокое приседание, даже когда он орбат был бутом. Он то нужно жарткан мы тенкенитен, он орбат был бутом. Это тюрден то бустай. Ага, тупсар. Сеп. Он там тихо гнал, где ее литигеры мне кому лях был лади. Ага, он нуган был унин. Ага. Сагар там бире. А то он набеги, он набли для работы мозга ден а раз упражнение на отторо. Ага. Инструктор бит. Он набил беги, была на хаяте бит. Чего оту пискин хапа пола бит набил боровламет, был на хатам никен был лади. Он набеги хапте бит, даже бьюхан бир, бьюханики, бьюханис, бьюхан тюет. Он на соответственно бревиар томат курдуктан оставил. Главное третье хок надо. Он на хатюргене был бы какой-то бен тухунан, когда чувствую дугу, на бен тем панам бареха надо. Хама хиджарки томат. Он джон нархарохта. Ой, бачатам не да хама оттуган дилер. Хама хиджарки томат дали. Огурдук кихна бы хам тавит. Тем более залдар хавилахтар. А что тохта харгас полбатерки? Ох, тохта не мне хватит. Он обиева хастал нюнерга, оларе доступный был для камы. Он правильно камы канада. Он тох, мы бьете бравала лахти, то есть канадские камы. То мы на хану хиплин бартон олох чуди он ровен девятин, но им бир уренен хер волланг. Яхан тюхер да? Тюхер, ага, яхан тюхер.
Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Ура! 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 Алроса 500 керене социальный проекторга, 10 миллиард соковаю юбилен саха серин социальный гетин өйүр. Алроса саха компанияда. Служба спасения Якутии предупреждает. При угрозе наводнения эвакуируйтесь в ближайшее безопасное место. Вывозите детей, женщин, стариков и больных. Оказавшись в зоне затопления, оставайтесь на верхнем этаже или крыше здания. Единый телефон спасения 112. Малтаны айылғатын керете салгыны раха жыл уларидағын айы өсік еркен көстер. Ол ихінді болу манна ұғыну еліяқтар былыр-былыргыттан үгістер. Орды күхіннік сүйіс әтті сағығырдылы олар бұд оны соғылоқ, ұлыс аң маңынайғы герой иеті Анастасия Бановна Андреева болар. Онтон күн бүгін үйеліяқ сағын ұңғарда бұд ұтык күржағас Власий Васильевич Кубаров олар. Сүйіс ікі саз әтен кәбісті қадыбын. Революция ехилігер тоңғылақ ден түрдіс малтаны серігер түрі біткіржағыз. Күн бүгінігер дері жетін егер өйінен қамар, бәл дейтер қағыты кенігене ағара сөқтірді. Тыла өхі да жуыр. Ә, ағабы дейін ұны елі. Ебітті ұны әді. Қастары ғардылы? Я не тяну идти туда. Састин. Только ветен туда. Дорогу я там была. Дорогу я на тен, и чего я была на ухун хастана. Меня он антил. Чего швестан тут. Он даны хинхет повод. А вот была на тен. Раз юлага барыты гарулалай бит окол коска. Сот чутунан, олбуллар ёк атыгытынан, налоговой агенынан. Так, он отвар четі біне. Заправшығынан сүйтбеттен тақса салулалай бите. Кені хэтті калас юрақтэк, бобулар гыгаттон улахан юрақтэн. Юрақа кисері бит. Олі хэн отто уйетігар бол ағар соттур юлага. Это гаяннер он налог чистяхтик улелевите. Малтане не хлеген горной лухун бачота галоктаго. Вона во ики тихинча вона асаллака сахарис пивлюкатин бачота тыккырчагахан атын энгер биттере сюсагар. Кергенинен Анна Тимофеевна лын 6-10 тақсасыл олорон 13 оғыға күн сирин көрдір биттере. Білеген Власий Васильевич сүйіс ікі сағығар тиян олорон қос-қос сиенігер тие бәйіс көлуен аға дері ұжуара тенейді.
Бу боллага кихи сердеге анала ологолор бут үтүөтүмүгө. Ытык кыржагас аныгы үетчетигер кестылын манны кетер. Валерий Иванович, готов с фолджиттер биеха, камсан здоровье клубун салаячта. Валерий Иванович, я энсанагар бу камнаны чөлөлого тутуу билен турар уебитин ухатар кыхтахтар деген кепсетти битти. Онтан эн санагар сүбелерин кайдах болары хлубра урут спорнан ончу жарктан батах ки, онна жартна хажам баран вот вели сахары бурогор темеки кайдах хаглыкта айтоктан. Да. Кихи туга здоровьета амастан кихи бетигер надлах. Он на волана бем здоровьем, бем то спарден только до них такан. Он на волана били дигнан брастан надбахтер, били дигнан надбахтер. Олга намаран, олга сиге мекканера дигнахти бен здоровьягар, бен улелехтах. Только дахтем, хамсананган, кунаганан. Күн бөлөр баккагынара, били айылга кийга манды бербетебит. Бу ортодой дүгө олорго кадбе таккан бурста, били тар кадбе таккан, а үлөлү камны нар токту камсана айдык таккан. Олен тенен албак рана камсаны ногорогон, отчонан дөрөвай, отчонан чабди, отчонан шейди ке жарбек. Мен аны дүкөдөн өйдөтөм, олен бул аны жанрга били агам хаста жанрга особенно тех багарабын. Бегатен, дробегатен, брастерго, как дырин, олганам баран, амбастан, амбастан, бегат дробегатен, бегат билихтах. Ту кутгай дырин, томан, нигай, индеби кутгу, бегат дробегатен, бегат понгостах дыхтах. Пассивно, ол, эм, ихе, уколлана, уколлана, или тугудагы маккаган кетаян баран, хэдди баккан, ол, каган дробегатен, тусуад, брастер, индеби кутгу. Эрчиллилери сағалыр, каганданы койып болбатах. Каганды койып болбатах. Любой аскарлык она, даже спортсмен да болбатах болбахна, спорка сына болбахна. Душе, гамана, спорка да сына ок боламаранган, тух, дяркан сагалык конца. Сэп. Онтан жабы сахарда кардук, сүйөк ырыта бергир. Маны хайн практика бұхытнан сүбен кайдай. Я болна мандык. Кихи, этеллер, агуан бұрыган ууттан тұрар дилер. А у была не хакали только дун, у была на были турару была на хайн, турару хотяр умяр камсама полан. Он там он же хайн и питиге хюрикта убар, и праз, кини не тя не хакон себе индивиду. Индук только дамен мен халвара, кихи у там турар была на лата испер ум камсир была на, бям камсатар была хуна, мен до дорога я дамен дивиду. А там тугодага макабын, агыта бын, аргыяджа бын, кансанар бын, куттана бын. Булар булар, куна биле застой булар. А чами гырыба ата кирар, улен ки дуун дурубетин гиретар. Антам булана сабир эталла билин, сахры ки хака билибетнан тиян калар, буя мискетче. Анна булана манник Жа, Валерий Иванович, бүгін бұл беріне қырым барандар кемері жа спорынан жырықтынан сағылын бағаратшы бары болу. Бары болу. Оны бағалы старчилерден көрдірі қа, күн ханлық кемегер, ханлық әтчилерден сағылыққа сөбей. Мен болан әтебі бәппіттіл бұн тұқтым, әттәніс піттіл бұн түйім, етірім. Не болана, бұл күджі туынан керерейді. Күджі, оказывается, сүйегінен келеді. Бұл өйден көрдіққаны бұл сағы бұтшандар, үгіз сағы бұтшандар, нәйілі тақтырғар қамалылар, сүйектері барыта мәлттен алды, чистері үлілі әбәт, тұқтері үлілі әбәт барыта, ол дұрубеға өлді оқсы ұлақ. Олен бастатан тұран кеге сүйегін, сүйекқа үлілі еқынады біт. Он емегас болуға. Сүйек, онына емегас бұл тұнығыз тұғы тұғастығы әнеті, тұнығығын түйінен емегас тағын, хоччынан әдір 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 әд
Иногда барахлы лилля да, но на джоннар тут билля. Ролем была на то, что не мигас, он на а там кустя была да на, вот она чегенчем дигать. Она была на, да, она была на, да упражнение на какирикан, мен была на бастатан туран. Бир то простое упражнение, которое мало простое, когда баран умрога на простое было так. Да, густо на были сюжеты на детям здесь сюжеты на кенту паттер. Аллата была на то простое дело так равновесие, баланс на кенту паттер. Были сага быть энерга, особенно. А на ратах только кенту паттер манник. Олин был упражнение, которое простое. Под тут обан он на гаратах пенерука там баран, а як секунда тут антурух тап. Постанте вон секунда там наглым. Бир, ике, үс, төт, бес, алта, эте, агыз, тоғыз, он. Оңырын көрін тұқ бір олан көрін, онтан екі сатақ бұтыр, ендің жоңыра бұт. Ендің тұт антыра бұт. Бир, ике, үс, төт, бес, алта, эте, агыз, тоғыз, он. Если ты на табе булакана, лата уже сюжет котмельта, бетебетен, блин, бу упражнение на он рукотен надо. А панекки упражнение, имигас полуга, усе имигас полуга, мин асада хабилян он рачу, он не упражнение. Турабет, да, ливитер манек, часка баром котдыханы бит, часка булан улах котдыханы бит, олу биеге доробе бит, доробе это манекум сатуя мистакпна. Улад хочет того. Блин, часка вот ему дыть дядя. Тут то можно. Бы часка бы не дивно на ревен. Простое упражнение, каз бы дыки бы это он корен, то кто бы волонся. Тут он тарабан будет, он и дивно на ревен на голову. Когда бы арагалы понся, беремен, главное бы часка бы того вот так. Об и дивно на ревен, он бы будет гал. Буду гал, а мы будем ревен ворвать. Он тут третий, буду гал. Может, часка бы это так делал. Утон того хта, хайдахта, он на будке медлявит. Ой, рахампай, имигас болар го упражнение. А не кисать термины жанров концепт, и мне кисели нам будук тетритарем бытяс кунту тамрам. Ты боровлан карен, а во тох чепчика того упражнения к нам брал. Наха кихека тимте. Сяп, это имигас болуга, а не была ханнлара, тох сюдлара гадер болар, бы сахар он нам мне мандук упражнение на авиле на работу. Турабан будет кабискане так, он идумнен кабискане лила, идумнен нерьевен будет, умсарьев. Он там бирет тиреть будет. Боровлан кори котенся, то тиреть тиране нигереть дем будет. Вот дугарить дем мне, тире бирем. Он там бирет тиреме тире будет. Он там будет упражнение на любви гонорабен, так не. Востан тире бирем, но умсарьев будет. Теребедим, умсаридим. Он там теребедим, он умсаридим. Это номер воланкари хотенцеп, и там иногда еще бекиан на кохсе, сегодня братели ланка. Чайте курдука, а Валерий Иванович себя дрянин. Ах, он не сада. А себе идти кадран? А, та, она так потыга девять пит, девять, кисью его на не дает девять, она были ушуга, еще было упражнение ларбалла. А мы с такой, а мы кихат анкю идем упражнение. Поза всадника дембар. Он ну он рух потенциал. Он говорит, мы будем идти устук упражнения. Когда кто набор стоит, а он раз на кону идти устук. Бывает так, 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 вот ты говоришь, мы не сидим, мы не говорим, что мы не говорим, что мы не говорим. А сколько денег ты работаешь? Так, ты не говоришь, что мы не говорим. Уонча, хирбетча, хикунда. Бастани, олахта хатани, антанди, киевая хатани, антанди, нехта. Все, Валерий Иванович. Так, а все воронда. Да, мир рекордер с твоими. Все воронда. И кис, и кис, вон упражнение. Поза лучника, я бар. А мне бы, кихи есть чар, он атар, он все ее торгами надо. Хиспинка на рабе, он бы. Кабиско, да, так мы тикетти, мы не хотим, когда ты у нас был радикат, ты нам радикат. Он секунда, ты галлих, ты бей секунда, ты тухка ергана, он ты не кисет, ты ремень не жон. Вы с полиции, холора, вы с ним кана был. Он умсет, я вам бапын, ты не так буду.
Валерий Иванович готовцев хана директори дена иптар. Дара. Мы была на, блин, на площади дружбы Хасадая. То зара кабирайда мы был кутукурака, а так была на клуб Тахпан, то Камсандина Тах. Камсандина Латами Биги Румный Челюх Путирепти Ведди. А там это мол, тут Камсан клуб была на Кимбалах с основной то гимнастикой на тух директорных принцип. Он Инстаграм нахпанин, он Инстаграм макирингет, он стимул клубка, бетер неделя хаста хамаллар иден итар. Стимул клубтар. Паркавала на неделя ашта инструктор. Инструктор да хамабыт, понедельник, среда, пятница, он бит часто. Он эти сканди домик тагар муставит. Муставит, Сеп, гериатр, брастан и таргана, вон девит, биркарачевит, а он и кисастах, и кита микроинсультабут, и ем, эпивак, вакцина, илен, сеп, доден и тар. Илен, сеп, противопоказания, ух. Кардиагас, чаннор, юэрэ кэтэлэллар, билигин, бейгэ джиэгэ кэриэн туруравит, онна астыны бэгэлэр, бахыбэ бэгэлэр, онын турурарғар сүбэлэйбин. Этэнгэ хардаллар. Этэнгэ хардаллар. Сеп. Ага, ковид прививка на тунане Эльбахаиты кирерабит. Антонина Анатольевна инстаграмын страницын бахалсты этин эре девит биркерачы бит. Антонина Анатольевна. Инстаграмын страницын бахалсты этин. Телефонын қалдыру. Страница. Пример бар, только... Миронова Антонина где-то так карани. Ага, булар Миронова Антонина где-то катне. Инстаграмга булон сёпюхү. Сёп, күндү көрөчүлөр бит. Сагры ден олох күхүнө дилер. Олар эри күхүн ар айылга арас өңүнөн жүхүнөн семинарин керете. Кихе олохун бейте ме билле тупсарын сёпэбиттен келебит. Спорнан жарктанан чөрелого тутухан. Тухалах ахлыгы ахан сиен бэй настроенетін көтеғын, бэй бэй ақ көмілігін білі сахарыны тұпсарыққа сөп деңе келебет. Аныске фирге көрсек қайдері, әтенге болың.